admirables son tus obras, oh Jehová. En el libro de Salmos, el salmista David expresa lo que en su vida ha experimentado. Usa una palabra que lo dice todo: innumerable. Innumerables son tus obras. La realidad es que la grandeza de tu amor es indescriptible. Cuando siendo hijo de Dios, dejaste todo por llegar a esta tierra aún sin merecerlo. Por eso hoy quiero darte las gracias, no solamente por decir estar ahí, sino por siempre estar ahí en los momentos que más te necesité. Gracias porque cuando te di la espalda, no me despreciaste, no me abandonaste, estuviste ahí. El día que te fallé y dejé de servirte, cuando te busqué, todavía estabas ahí. La tristeza que inundaba mi ser no existe más. El dolor que cada noche me obligaba a inundar mi cama con lágrimas se fue. No fue un médico que me ayudó, no fue el hombre que me levantó, fue tu amor y tu misericordia. Tu amor indescriptible libertó mi vida, y que lo sepa el mundo entero que hoy soy libre. Lo que me ataba ya no me ata, lo que me robaba el sueño no existe más. Las palabras que hirieron mi vida ya no me hacen daño, porque tú llegaste a tiempo. Sacaste mi alma de la cárcel y hoy puedo alabarte. Escuchaste mi clamor y te llevaste mi aflicción. Y hoy prometo servirte, quiero serte fiel. Lo que más me agrada de ti es que sigues siendo el mismo. En un mundo donde no hay respuestas, prometes en tu palabra darnos la salida. Aun cuando estamos rodeados de enemigos, dices que aderezarás mesas en presencia de los que angustian nuestras vidas. Que el mundo lo sepa una vez más, no estamos solos y somos libres.